Halleluiah. Na ko gial unau hi lo kau maw. Kisun kong nong sak mawk uh leh. Lungdam ei. Ka minpi Mung Lan Thang hi na. Pu Pu Thang in hong kithei zaw ei. Pu Tek ka hih mana Pu kici bel hi kiangin maw. Miten Pu i zatna nam tuamtuam om in ah. Pasian thupha tawh kum 10 bang thu ka nget khit teh zi na nei ngei. Kum 10 val bang thu kingen hi zen ahi ve. Om mahmah lo. Dawk mahmah lo. I kumte la na khawl tuan lo na paipai mawk in ah. Zawl bang hel sawm leng piang nawn lo. A nungakte pen i lawmte ta khong na hi tai maw. Zawl va hel leng a nungak sang a pa na nuam zaw mawk e. Lem mahmah lo. Pasian in kei mahmah hong hehpihna i tam Zuckerberg hong piangin Zuckerberg in Facebook hong bawlin Facebook tungtawn a zi mu demdam sam e maw. Tangvalte lungkia vet kei un maw ci hi e. Facebook khong a zaw lel khong nuam mahmah leuleu e maw. Amah hong theih loh kal a en na laih ziauziau e. Khat vei lem phei leng a man hi mawk ai ciam maw. Deih kei le lem phei hi mawk e. Mai mahmah amau bang phawk thei nai lo en na phiat ta. Ci cian ai. Hampha mahmah i ve maw, tulai a tangval, Facebook hun a tangval khat e maw. A pualam ah i gen ngam loh teng kigen ngam lel e maw. Online pan a gen ziau khong maizum luat nang om khol lo i ciang a. Hong se, hong let khan kile block suk hi lel e maw man ta. Kimu nawn lo hi lel e. Cih dan hi e. Lungdam ei kimu theih. Hiah. Lawm Dal Khaite pawl bang tuan a nei kei ta hin, kei bel ka ta a u pen kum 4 a pha lian pan hi. Pasian in ta zong i neih khawng Pasian thupha hi e maw. Lawmte bangin hong muang het lo e, kei zato peuh kah kah kaih ciang a. Zato kah kah pen a hun tunte ta bang nei giahgiah bilbel e maw. Ta nih, lawlaw se nih nei ngei. Lawlaw se maw. Kikhawl dek nai lo ding hi mai, cia dam liai le maw. A upa pen kum 4 pha lian. A nau bel kum 2 pha nai lo ahih ciang zin phot kai ve kei. Kum 2 pha nai lo mawk ahih ciang a kizin san phot ahi ve. Cih dan hi e. Zato kah kawmkawm ma, Pasian in thupha hong pia ta kinei giahgiah bilbel. In Pasian thupha tawh kei mang sun uh maw. In ei khawng i tate khawng sun kei le zong. Maw, thu tuamtuam, la tuamtuam om thei e maw. I tate khawng hong sut mah i lung a kim ngaungau e. Mi lawmte gual hong maingapte mel ka tate a mel hoihsak hoih lo liam thei lo. Ka tate nong sun mahmah hi ci bilbel in. Tua mah hoih e ci le. Lungdam i ngei Sia Pau Khai in zong hun pia in ah. I lai kong tun ni bel ngaklah mahmah. Zani a, lawm tuangpi, ngap lo pipi kong phot khiat hin maw. Mah zong tangval lai hi, nungakte hoih tak le nun la maw. Lai ah. Pawlpi zong ki-ap pah mai le u le kei zingte maw. Mah bel zani kileh diang pai in. Kho cita kikho hi ung in maw. Zingte zong pawlpi ki-ap pah le le u le kei bang in. Lung a kim kei zong tui phum pha mai leng maw cih khawng e. Tui phum na kuang zong om mai num veng aw ka nung khawng he aite. Tui phum pah le leng maw a man kithei zaw le te maw ti cia nai kei leh. An vei phum pah le le na hi lai ah pawlpi ming lut le le maw kipiakhia zo ding khawng nong bawl le zong. Ngom suak le lin cia. Mah tangzang mahmah lai e, Indianapolis pan ang pai hi e. Lungdam e. Cia dam le hi panin ah Bowling Green lam zuan ding maw, ni thum ni li. Khit khawngte ai tam maw. Nong khak khiat ni ni a pai kha di le le maw. Nong khak khiat ding uh hi e. Tuni nai 8 le langsat ta in ah. Ciakciak leng. Paipai dei teh thu nih, thu nih lungngai khawm leng uh ting e. Bang thu nih hiam cih leh Pasian khangsim dan le kha speed, speed maw. I lai speed limit mah tawh buai hi viang maw. Kha sungah zong speed na om e maw. In Pasian khangsim dan le kha speed. Tua gel zui, lungngai khawm leng uh ting e. In Pasian khangsim zia pen Lai Siangtho sungah khangtangthu bangah kilim ciat mahmah maw, tua ta tua, tua ta tua, to ngiatngiat hi na. Hiah Matthew a lian 1 ah zong tua mah na ci e. Matthew a lian 1 neu 3 pan sim ni na, tam sim leng khim kul lo a, bamitaw neksa bang lian leh te maw. Bamitaw nong taih nuam peuhmah keng in a tam sim kei ni na. Khangnote mah bamitaw nong thei nawn lo mai thei maw. I mutsuah za hi, bamitaw kici pen Kawlgam ah maw. I mutsuah za. Hong pe nuam lo kaih teh, a neu 3 pan sim ziau ni na, Matthew a lian 1, a neu 3 pan. 3 pan 4 a lang khawng ci ni. Judah in a zi Tamar tawh a neih a tapa Perez le Zerah. Perez tapa Hezron, Hezron tapa Aram, Aram tapa Aminadab, Aminadab tapa Nahshon. Tua ciang sim ni. A diakin ah i gen nop pen hih lai Pasian khang simna maw hih pen. Pasian khang simna, Aram tapa Aminadab a cih tua gel kikal lungngai ziau dih ni. A dang teng lungngai ngai leng zing ciang khuang vak kha le maw. Hoih kiakin. Aram tapa Aminadab a cih ziau pen a takpi hiam lungngaih kul e. Lai Siangtho in hong khem in teh cihna bel hi lo e maw. Bang ci a Aram tapa Aminadab hi thei hiam cih tawm khat lungngai khawm leng Pasian khang tangthu a simte koi ci sim mawk hiam. Zomite mel i simte pasalte mah kisim e maw. Ta pasal bang i neih kei leh a khang a bei a kingaihsun liang hi ve. Israelte zong tua bangmah. Lai Siangtho in mi a simte numei le naupang pa lo ci ngiatngiat den kei e. Naupang kum 10, pasal ahih leh zong kum 18 nuaisiah peuhmah mihing sei in ah pa lo. Numei zong pa lo. Israelte ngeina maw. Ahih ciangah Lai Siangtho sungah mi a kisim mi a min a pa nak leh pasal kum cing khinsa. A tel nop din gen leng zi nei ta nei thei ding. A qualify khin ta. Thakhat thu a mopawi a bawl thei lianlian ding. Kum 18 a cing thei, a cing khin. Pasalte min kikhum hi na. Aram tapa Aminadab. Aram i cih pen kua hi a, Aminadab kua hiam cih lungngai leng a tapa takpi mah hiam cih dawk dih e. I theihsa mah bangin ah Joseph-te hun lai-in ah Kanaan gamah kialpi a tun ciangin ah Joseph in a pa Jacob le a sanggam teng sam ahi ve maw. Jacob le a cuan a khak teng hong tuaksuk ngeingai. Joseph kiangah pai ding tuaksuk in. Tua tuaksukte i min sazian khempeuh Piancil a lian 46 sungah kisutsuk deuhdeuh ahi ve. A tuaksuk mi 66 pha. Tua 66 ah hih Aram i pa Hezron pa mawk ahi ve. Hezron, a tungah i sim a pa hi ven. Hezron tapa Aram, Aram tapa Aminadab ci hi ve. In Hezron pen Piancil a lian 46, a neu 12na sungah Jacob tawh Egypt gam zuan a tuaksuk mi 66 lakah Hezron kihel. Ahih teh, a min kihel ahih teh amah a kum cing khin ta. Zi nei thei, ta nei thei khin ta. In tua Jacob-te a tuahsuk khit teh saltang pah nai lo uh. Maw, Jacob Egypt a tun zawh kum 30 teh Joseph si pan. Joseph a sih khit teh saltang uh. Saltanna kum bangzah hi ta? Hello, kum bangzah hi ta? Sunday school dan khatin ka hopih nin. Na ihmu kha leu cin ciang kong phong zel hi ngei. Sal kum bangzah hi ta Egypt gamah saltanna? Kum 400. Hi e. 430 cih pen tua Jacob-te a paisuk a kipan a kisim e maw. Jacob-te a tun khit teh kum 30 om lai. Kum 30 khit teh Joseph si. Joseph si khit teh kum 400 sung saltang. Ci leng tuan lecin tua kum 30 a kipat ma ah Aram i pa om khin ta, a min om khin ta. Ahih teh saltan ma-in ah Aram suak khin ding e. Kitel hia tua ciang guai, photphot ah. A tun zawh kum 30 sungin zi nei khin, zi nei thei khin, min sazian a lut khin khat in a lut zawh kum 30 sungin zi nei buang dih ven, mate. Zi nei ding, ta nei ding. Ahih teh Joseph sih ma-in ah Aram suak khin ding. Bang hang, Joseph sih ma kum 30 lai-ah Aram i pa Hezron pen mihing sazian sungah pa khin ta. Ci leng, saltan ma-ah Aram suak ta. Suak ta ding. Aram ta Aminadab a kici leuleu pen Paikhiatna lian 6 a neu 23na ah Aminadab i sanggamnu Elisheba pen Aaron tawh kiteng ci hi ve. In Aminadab i tapa Nahshon pen Judah galkap mang hong suak e. Minam khat in galkap mang khat ta nei. Galkap mang 12 om. 12 lakah Judah-te bel a nampi pen e, 12 lakah maw. Nampi pen a galkap mangpa uh Nahshon. Tua Nahshon pen hih Aminadab i tapa. Ci mawk ahih teh saltan khit ciangah galkap mangpa pen Aminadab i tapa. Ci ahih teh hih saltan sung kum 400 a bei ma deuh a Aminadab piang ta. Ahih teh saltan ma Aram piang khin mawk ci leng, Aram le a tapa a cih Aminadab kum 300 val tak kihal mawk e. Kituat thei, bialbual diam thei kang maw ka gen dan. Aram pen saltan ma suak. Aram i tapa a kici Aminadab pen sal pan a suahtak khite om lai amah. Ci leng hih kikal kum 300 val kihal mawk e. In Pasian khang a simte ei sim dan a, Aram i ta taktak, a si a sa tawh a piang a tapa a cihna na hi lo mawk dan ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Khang Tangthu Masa lian 1 sung en suk lehang, Adam tapa Seth ci suk ziau e. A hiang Piancil sung en lecin, Seth a pian ma-in ah Abel le Cain a om ve le, a kithat lai ve uh le. Tua gel a kithah khit teh Seth hong piang pan e. Ci leng Adam tapa Seth hi lo ahi ve. A hiang Pasian a sim teh Adam tapa Seth, Aram tapa Aminadab ci ziauziau. Pasian khang a sim teh a bang ci a tua ci kan mawk hiam cih leh, amah tawh kizom maw, kizom lo. Pasian ta hi maw, hi lo. Ci tua tuat na hi lel e, tua sim na hi lel. Aram khit teh mi tampi tak piang. A hiang tua khempeuh mangthang. Pasian sayan sungah om lo. Kum 300 val tak mang uh hi ven. Tua khit teh Aminadab hun hong tung kik. Aminadab hun tak teh Pasian hong bia kik. Tua hanga Aram ta Aminadab, Adam ta Seth a cih pen a kikal a teh Pasian tawh na kizom lo. Ahih cianga Pasian sayan sungah pha lo hi. In i gen nop pen tua Aramte thu sangin ah, ei e leh Pasian khang a sim hi leh i pa tam. Ok, ei i pa le hoih mahmah ei. I tate le a pa dia. Tua lungkhamhuai sa sim kai ve. Tangvalte a dimin lungkhamhuai nai ken cin. A hiang kiginhuai e mu. Suan le khak i neih leh Pasian khang simna hih danin a kigual, Mate a lian 1 danin kigual suk hi leh, ei khit teh i tate a kisim diam? Ci hi e. Zanglopna sa liam thei khangin maw. Thupi simsim ahi pen. In ei bel nuamsa simsim. I duhduh ne phiauphiau. Napi-in khang kisim ni teh, ei i pa kei hiam, ahih keh i suan i khakte pa kei kha hiam? Cih lunghiam huai hi. Cih hong gen hi dih zen hi ngei. Ngaihsut huai hi. Pasian khang simna Pasian in a mel en lo. En bel tangvalte bang nu, mi ette a nungak pen mu masa zen hi ve. Gamla ta leh a hoih pen mah mu masa teutau zen e. Hong nuihsan, gal pek vak nuihsan mah thei zen e. I gei pan a ngen en pasal pen mah mu kha lo zen hi ve. I mit hoih khol lo napi-in a hoih taktak kithei lianlian nongin maw. Pasian a ette kei tawh hong kizom maw, hong kizom lo maw cih en ziau hi. A ban sei en, a bank account a bang om, bangzah om cih na en lo. A naitha bangzah en lo. Ni khat a la dawng bangzah sa en lo. Tanakha tawi bangzah kinuh en lo. Zimui pipa thum kinuh en lo. Aman. Maw, ka tapa Jesu Khazih Honpa Gumpa in sang hiam, sang lo hiam? Ci hi lel hi, ama en maw. Maw. A khan sungin zawl lai bangzah khang hiam cih khong thupi khol lo e. Facebook a like bangzah ngah cih khong na en khol lo. View bangzah ngah cih khong e. Tulaite kithupi cak maw. Pasian a etteh Jesu nei maw nei lo, na en lel dih e. Jesu neite sungah a phone bang hi leh a app a om pahpah e maw. Hong etteh na kha app sungah Jesu app a om hiam? Tua hong en lel ding hi. In Louisville khuate aw. Louisville khuate aw. Pasian khang simna ah i pa kei khak leh tuni takin hun lap lai ih te maw. Khang sayan sungah Pasian lai, nuntakna laibupi danin ngaihsun lecin hih Matthew a lian 1 pen mung en leng manlang mahmah napi-in khang tampi a pai ei ve. I simte minute 1 a kizo suk ziau. A mite i nawkkhak kumte tuat ding a kum tam khia mahmah hi. In Pasian laibupi, nuntakna laibupi kisim danin tuat lecin, hong kisim ni teh nang koi ah na om diam? Na tate koi ah om diam? Cih tua thupi masa hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in Pasian gam le a dikna na zong bang ci le? Bang ci e? Kiza kei vua bang ci e? Masa ci ve la, masa. En a masa ding pen koih phot e. A dang teng masak kei mawk e. Masak loh ding pen masak in ah, na zong masa un a cih pen tel lo liang ca nuihsan in koih khep phei phot zen hi maw. A kiu a koih phei khin phei, a dang teng sem. Nasep bang hahkat mahmah zingsang khuavak na tho tantan kei, thupi lua. Yang i masak ding pen Pasian gam le a dikna. A dikna. Tua hi masa ding ci. A dang teng khempeuh sang thupi zaw i cia maw. Tua thupi na sak khempeuh sang Pasian gam le dikna thupi zaw lai. Ahih cianga, tua hanga hih na zong masa un. Tua a masa pen tunin hih masa leng hoih pah dih e maw. Amen. Kum tawh kisai khol lo. Kei in siapa na gen vele. Dam siuseu pai in nai 2 sung khan ding kici mawk. Ei e le kithei lo, kuaman hong gen lo, cia kithei lo hi lai. Bangtan nak lai ding kithei lo. Amah khan om lo, ei a dinga. Cikteh kigem ding kithei lo maw. I gem hun ding a nen thei lo. A tua ma-in science sungah i pa ding kisam mahmah hi ve. I hih masak ding, i zon masak ding kisam hi. In ken bel Sia Pau Khai pawlpi mite naute pa buangin hong um ing maw, hong um ing. Hong um ing. Sianu zong khami mahmah ni ua. I mon tuaten nipi simang gen ngaungau a, na man kei tangial uh le la bel. Ana huai mahmah ding, gente maw, ana huai mahmah ding. In, tua science sungah a pa in hong um ing e maw. Kong um thei dia. I pa dia, a pa ding teng khut lam ding ei, oi. Khut beng ni a pa ding tengin. Pa takpi leu cin ut hang e maw, kimu nuam lai buang hang e. Louisville bek hi lo, huah, tawntung mun a zong. Ia pai, pawlpi hong pai ngei pai vial lo maw nong cih ding uh. Maw, ut sam kai ve kei maw. Kimu sawm lai ni. A pa tek dingin ah, Topa'n thupha pia hen aw. A nihna, bang ci ta? Kha speed. Tua thupi ei ve. Speed thupi mahmah. Tulsa ei mi khat bang speed lau lua i cianga. Khatvei a zi thu mang mahmah man cinin speed la lau in a zi la lau. Speed sang a zi lau lo, lau zaw lai hi zenai. Khatvei mawtaw hawl le ticket ngah hiau mawk e. A ticket ngah pen mi puai ah a san nawkin a ngah hi loin a eng kim lai pai loin ngah hi zenai. Mei eng ta pen a man hawl tuan lo. Ticket kingah kipia hiau. A lawmte la bang ci lawmlawm tua mei san a pai hi le thukhat in mei eng a pai loin ticket ngah cih bang mahmah leitung om ngei ding hiam? Bang ci lawmlawm hiam ci le lawmnun pai nong ci nai lo ahih cianga. Ci dang ho. Cih dan amah mawtaw hawlna aman a len bek na hi mawk e. A hawl taktak pen a gia tunu hi tua kai ve tua. Cih dan speed thupitna maw, speed pen thupi hi. Pasian zong speed na nei e. In Pasian speed thu tawm khat tuni tak i lap zawh gen nin, i ngap zawh tan, na ngaih zawh tan uh, na nuih lai siau gen nin maw. Cinin Piancilna a lian 5, Piancil a lian 5. Piancil a lian 5, a neu 24. Sim ziau ni. Tam sim dian lu leng heh tuak kei uh cin maw. Piancil ai le mu nop zaw deuh ding maw, a zon nop zaw deuh ding cihna e. Hawsi khawng, ua, Zefani khawng ci dihdih leng buai ding na hih ciang ua, a zon nop mahmah ding Piancil kong ten hi na. A Piancil zong a lian tamsak lo lo e. Lian tam to 30, 40 to le tampi lem kha leu cin cia. A lem nop ding a. A lian 5 kong lak hi na. A lian 5 na neu 24 na. Hehpihna tawh zui uh. Enok in. Ngaih kei sia gilkial ta maw. Khatvei sim lai ni, Enok in Pasian tawh lam paikhawm hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah la hi. Khatvei ci lai ni. Enok in Pasian tawh lam paikhawm hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah la hi. Ngak tom ei mate. Enok Pasian tawh tonkhawm hi. Amah om nawn lo hi. Pasian amah la hi. Ni pa bel Tonzangte ngel a om kai. Nak tom hi ve thugen mate. A hehsa gen tawh kibang ahi ve. Enok Pasian tawh tonkhawm hi. Amah om nawn lo hi. Pasian in la hi. Ci maw kai ve. Kin ka sak mahmah maw. A bang hang a la hiam? Bang ni bang kha la hiam? A lak ni in guah zu maw zu lo? Huih nung maw nung lo? Cih khawng a thu a la kicing deuh le zang nop ding tawh kibang e maw. Tom peuhmah e, Tonzangte pau bang e. Enok Pasian tawh tonkhawm hi. Amah om nawn lo hi. Pasian in la hi. Zen ai. Pasian speed a manlan dan maw. Ai leh Hebrew Lai Siangtho i et kik teh hih lai a bang a gen nuam hiam cih leh Enok Pasian in la hi. Ahih ciangin mi khempeuh i tuahkhak sihna tuak kha nawn lo hi. Enok in maw. Mi a ngai pianna leh kisi ding ahi na. Sih sawm lo i om hia? Hello? A sih sawm lo i om hia? Na sawm lo hang, sih sawm ta kei leng kisi ding e. Mi a ngai nak leh sih kul. I cia dam le kisi ding, i cia dam. I dam nak leh si ding, i cia. Ahi hang Enok na si kha lo e. Si lo in bangzah ta kantan a speed bangzah ta manlang hiam cih leh, hua, rapture a tungto hi zen ahi mah pen. Enok khit teh tuicin tung ahi ve. Tuicin thu za ngei sam ni mate. Noah in tembaw bawl in, Noah tembaw sungah om teng suakta in tua lo teng tuicin tawh si khin ahi na. Tua tuicin in bang hong, ei a din bang hong lahna hiam cih leh hong pai lai ding gimna lianpi hong lahna hi ve. Gimna lianpi hong pian ma a rapture a laktohna, rapture a om ding cih a omte ahi ve en. A omte ahi ve, a om lo bel om. Ei hang ei a omte hi hang ei. Tua rapture laktohna pen Enok in hong lak e. Laktohna, Enok a lentoh khit teh tuicin hong tung. Tua mah bang ni khat ni teh Pasian thu om teng laktohna om ding, tua laktohna a man lian leh gimna lianpi hong kipan ding cih i upna hi. Tua pai sung gen hi tua pen. Ahi hang hih lai-ah Enok in pen tua khempeuh kantan a laktohna. Tu laitakah i tuahkhakte nangawn kantan to. Sihna zong kantan to in laktohna na tung ahi. In hih laktohna thu, rapture thu pen khamtung a khua khatah papi la khat in tel mahmah ahih ciangin ngaklah mahmah ahih man. Tua rapture hong tung mengmeng le hoih dih vaw ci den kei in ah, ama ngaklahna pen a lentoh ding ngaklah hi loin, tua rapture hong tun takteh a vengpa mawtaw bawh phei lian ding cih hi zen ahi ve mah pen. A vengpa piangthak mahmah i ciah hih pa pen rapture om le lengto ngelngel ding ahi teh, rapture hong tun in hi a mawtaw bawh lian ding ahi. A pang hi zen ahi, amah bel len sawm lo. Vengpa mawtaw en hi zen ahi ve. Ei zong tua lak hoih pa khak ding bel hoih lo hi ve. Maw i pa le bel dena i gen mawtaw Pasian khangsimna bel kipa lo kha ding ahi ve. Rapture khit ciangin mi inn le lo teng luah ding lakah i kihel mawk le maw. Tunin inn khong na pay off zawh kei le la lunghimawh kei le ci rapture khit teh inn awng mahmah lel ding maw tua. Tua na ngak sawm le la nang thu hi lel e maw tua pen. Nang thu hi lel hi. Ya, Enok pen Pasian tawh tonkhawm ahih ciangin om nawn lo ci. Amah Pasian la to. Gimna khempeuh, haksatna khempeuh kantan. Tua le e le, bang hang Enok thu gengen hi a. Pasian speed ahi maw i gen pen. Ei zong, ei zong ci sin ua le. Ei zong ci lai uh. Ei zong Pasian tawh ton leng kimanlang e. Kimanlang thei e. Na inn bill-te kum 30 na piak ding kim lai. Tonto lecin kum 3 a tungto thei e. Amen. Tung thei hi ei, na thukim uh le khut beng leu cin. No bel thukhun lak zahtak lo kum 30 peuhmah piak lo phamawh a sa e. Kum 30 cin mah tek a kip thei lo, hi sam lo. Pasian hong piakpih leh i biakinn bill khawng siapa mel tuattuat kha dei tua zong om lai cin tuattuat ding. Yang Pasian in a speed tawh hong taipih leh manlang thei lel hi. Maw, na mawtaw bill khawng, na inn bill khawng, Enok Pasian tawh tonkhawm hi. Amah om nawn lo hi. Pasian in la hi. Nang zong na tonkhop leh a bill om nawn lo hi. Bang hang? Pasian in a bill haksatna teng lakhia, amah tun topih. Amen. A piang thei pa, i Enok thu khawng hong mawk koihsak hi lo e maw. A kilawmsakna a mun awng ahih cianga a hen theina hi lo e ve. Ei a dinga lesson i lak theih dinga maw, Pasian tawh tonkhawm leng hici thei hi ci hong lah nai ve. Na tonkhawm kei leh bel tu dong a guatang koi dam tu na kithei nawn lo di e maw. Na tonkhawm ahih cianga om nawn lo hi ci ziau. Tungto ziau. Pit tungto ziau. Nang zong tunin i sanggamnun Pasian a muhna, Pasian aw a zakna te cing pante thupi ahi ve. I nuntak sua tua dan a kisam ahi ve. Bil bang saivok bil ciacia pha Pasian aw za lo cih khawng maw. Pammaih mahmah ahi ve. Thu hi lo lo la za baih khia lo mahmah. Vengte inn sung thu khawng za lianlian. Maw, kham tunga cikha a mi kikhen khawng thei lianlian. Ua lai-a zawlgai khat pun akzak mahmah. Tua nu ka hai ci vaw, ci thep ila. Lawp tuak dih vaw, ka mah tua bang kisa hiam tua. Thusia, lasia za baih khia mahmah. Bila theihsa saivok bil ciacia pha. Pasian aw za peuhmah lo. Aina. Pammaih ahi ve tua. Pasian aw za ding. Nanin Late nambat 1, naupangte nong simin thupi ahi ve tua. Late nambat 1 dan mah. Gamta le migilote tawh kipelh ding. Pasian aw za peuh leng i pelh dingte Pasian gen ding e. I sep ding hong hilh ding e. Tua ci pai leng kitung baih hi lel e. Kha speed i cih pen manlanna thu a gen hi ve. Maw, mi puaih pai lo a kimat nading thu khawng hi lo maw. Mei eng velval na pia pai lo cih pen kha speed hi lo hi ve tua pen maw. Tuni takin ah Enok dan mah in ah ei zong Pasian tawh i tonkhop leh mite zekai zah kul lo a maw, mite sang a tung baih zaw ding kha thei hi. Kha Siangtho in hong kha phei thei hi. Pasian in kei pen kai cih mingmeng bang lo in lungtang pha lawk he in. Aw nem tawh hong sapsap lai-a kei kikhel thei peuhmah lo. Ama nasem ding hong sap lai-a bel a tuang lam bel thumang zezen in, a Lai Siangtho sang va kah kei in. Ka man takteh a Pasian nasep ding sanga pistol tawi ding peuh lawp zaw mawk e kei maw. Ahi lo, a lo a lek suak e kei ka nuntakna. Zu le sa tawh kidiah. Hia lawm tuangpite khawng gal mum thei kha peuhmah in cia ka zu hai dan maw. Zu lita 1 khawng kei kian a gai lianlian kai ve. Siam mahmah. Hi mai. Zu nek ka cihna maw. A dang hi peuhmah. Zu nek khawng siam mahmah. A nam ka zak bek pen tawm man hi maw, tam man hi maw thei kai ve. Thei mahmah lel. Tawmnate gilbem tung e. Tawm gen ni. Pasian aw nem tawh sapsap pai thei lo ka hih cianga gilbem ang khum hi tai. Gilbem khum in, khum in, gilbem sungah bel nuam mahmah cih nading bel om lo e maw. Nop taktak i cih ding om lo. Ni tum thei lo. En zel na pai nai lo. I zen ai ve. Tum nai lo ci en leng sang vingvang lai kei. Pai suk mengmeng vo ci kei a mina. Ni khat pen sawt mahmah thei. Gilbem sungah maw. In Kawlgam upadi ah, Kawlgam thukhun ah, sihdan sangah a kilau zaw bang hiam cih leh khantawn dan ahi ve. Life sentence, ထောင်တစ်သက် ပြစ်ဒဏ်. Tua kilau mahmah hi ve. Suahtak ni ding om nawn lo, khantawn ahih leh maw. In tua dan, Taiaudi thongah kei om laitaka mi 200 bang mai khantawn a kiam uh. Taiaudi thong pen Kawlgam ah thong tam ke pen teng kikholna hi ve. Kum 1500 a kia bang om zen ahi ve. 1500 a kia. Khantawn thong kia 200 bang om. Kei pen Sittwe lam pana a piang hi na. Lamsa bel hong la sam kei mong khau. Ka tun takte ka lung bel neu e, Taiaudi thong pen na mul kimuai lo mahmah. Om ngimngiam. A umna zong thuam ni hi pah phot hi na. Lungkia pipi a, ko kong ka tunute Tauli thong pen thongpi a behlap tau ahih cianga, thongpi ahih nak leh biakinn om ahih cianga, Nipi ni te thum teng Khristian teng biakinn ah kikhopna om nong in ah, kei zong bang le bang le ciang ka va kikhop le, Tauli thong ah a om zawh kum 20 a pakin, thong sung a maw, US tun zawh hi lo, thong sung. No bel US ka tun zawh kum tua zah ci, tua tua bel ci maw. Amau zong na tuat veve, thong sung tun zawh kum tua zah hi ta. Kalate khat thong sung a piang thak, kum 20 pakin ta khat hong ding to in, teci hong pang ahi ve. Ute naute aw, i Pasian pen a nungta takpi hi. En un, i thungetna ngah hi hang, ci-in hong kawk phei mawk ahi ve. A thungetna uh bang hiam cih leh, Pasian nasem a nungtolh khat Pasian a puak nading. Hi zen ahi ve, thong sungah Pasian a puak len thu ngen uh. Maw, thu khong mawk ngen nget kei lo cin hoih dih e maw. Amau thungetna ngah na dih kei tung hi zen kai ve. Ka tunte tha ngah lua, i thunget ngah hang, Pasian nungta hi, halleluiah ci kei mawk. Ka la mawk aw a ci-in, tua takte ka lungsim hong kitam. Aw, khong aw e ci tai. Khong aw e, Pasian hih lai-a ding sap hi zen maw ci-in. Kei zong ki-ap maw. Ki-ap, amau zong thuneite kiangah sia ding a ngen uh. In tua kipan thong pastor suak. Zen kai ve, thong sungah pastor. In thong sungah bel Sunday school khong om kei in maw. WM khong om lo e maw. Vekpi a pawlpi upa hi lian. Kum cingsa vive tung im ngiam pawlpi upa vive lel vek a. In a khat thu khat a bel an pal tam zen maw. Hua sungah a mehte mek a kici ngaih cianga hoih thei mahmah e. Bang hanga hoih hiam cih leh mihing sung pana paikhia te mah kibuak ahi ciam uh. Hoih mahmah, teh tung banga bang lihliah nong in maw. Hoih banga nunte kihei luahluah nong in ah. Hoih thei mahmah e ve. Manta bang tan gai ciacia pha e. In gobi khong nak gol lua. In tua an pal bel piak sitang kipiak kigai zo lo. Gobi lum bang bawlung sui a sui hi zen kai ve. Kigol hai thei mahmah e thong sungah maw. I sui dih om lo. Gobi lum peuh sui hai hai geu zen kai bang na mit kha na ngaihsun leu cin. Tua dan. In nitak khat Pasian thu gengen a ka tun leh, dena ka gen khantawn, khantawn dan a thuak maw, life sentence a kia mi 45 group khat om ahi ve, Sian gam pana. 45 hi in amau a tun zaw kum 10 pha khin ta. Tayaudi thong a na tun zaw kum 10 pha khin ta, kei tun in maw. In 45 lakah nih bang si khin ta. Tuate lakah khat pang pai phei in coffee mix thohpi khat, a neu thoh 50 a om thohpi khat hong pia hi. Sia, hih na neksak in. Coffee mix pen thong sungah dollar hi ve. Coffee mix thoh neu khat pia lehang nai khat sung hong kimek hi ve. Mek, ci mek hong nak siam mahmah uh e. I cigui, thagui khempeuh dok in ging ziahziah. Maw, a kawmkawm a te hong ging zaizai zen hi ve. Thoh khat pia leng nai khat kimek. Thoh nih pia leng zan thapai hong kizap ahi ve. Ding a hong kizap. Ei lo mi tiat hong kizap. Nang ahi ve ta. Tua hong zapte zong khuazat cianga a ihmut uh suak a cia damdam a khiam in khawlte hei ci leng kipei kik leuleu. Zan thapai hong kizap ahi ve. Tam man mahmah coffee mix ka cihna maw. Vakhu bang khat thoh li a kilei ve. Vakhu tam ahih ciang thang siah siamten siah in hong zuak kik uh e. Coffee mix thoh li teh vakhu khat hi nong ahi ve. Lai Siangtho vai zen maw, vakhu tawh kituat nong hi ven maw, Lai Siangtho zong. Vakhu khat bang ngah leng ni nih bang kine khop e maw. I US an nek a bel kine lo e. Kawl meh nek a ne maw. US a bel naupangte khat zong kham dih kei ven. Vakhu khat maw. Lai bel tawmtak kine ciauciau ahih ciang a ni nih bang ne khop e. In tua dan thoh 50 tak hong pia miaimuai e. Lamdang sa lua sia, i na nen tong sawm a ci kei. A bang vai om ei a ka cih leh, ciah nuam lo mahmah ta veng aw sia ci mawk ahi ve. Lampi khempeuh ka zon hang lampi om nawn lo. No Pasian bekin hong hon thei inteh. Thu ngetsak in a cin uting ci. Ka lungsim ah bel nang ciah zen sang kei ciah masa zaw buang na ngen. Um het lo kai ve, ama ciah ding bel um peuhmah lo. A hiang pastor hi sam hi cianga tha piak kul e, hi mai Pasian in sep theih lo nei lo ci kankan kei sam kai ve kei zong maw. A hiang um het lo. Ama ding ka cih bekin kei bel um pek mah hi pa bel nak ciah kei lo te kei ciah zaw ning ka cih hi ve ka lungsim maw. Khantawn hi ve na mah koi la ka ciah peuhmah ding maw. A deih taka bel tha pia Pasian in sep theih loh a neih loh lam gen. Uk din o. A lu tungah khut nga thu ngen. Hi pong ahi ve ka nget deih tak bel ngen kei sa um het lo kai kei maw. Ka siang gen a. Um pek mah. Ai mah bel hi tui bang luang kei leng nak nuam lua hi zan ahi ve. In tua zawh nipi kal nih teh midang khat zong pa lo. Amau group lian special amnesty a thu lot nging cian ta khun tawh Tamara U Teng Seng in khah zan ahi. Amau group bek e. Pai hiau mawk, pai tautau. A van pua hiau mawk e tua. Ka la mawk ci kei bang ka kang suak kik e. Kha speed i cih tua hi ve. Kha speed ahi ve. Pongman speed hi le khantawn ding e. Kha speed na paipih teh. A gei a a um lo pa sang cia baih zaw mawk hi ven. Tung a inn phual dong kha ci zen ei kumpi budget tawh maw. Sian gam dong vanleng bang tuang ka de pu cia ve la su dong. Vanleng tung bek ang phawk kha diam thei lo kai ve. A um lo pa bel om lai hi ve. Cia kha lo pai en ngiau ngau. Ngompan bel hong phawk khai nawn kei a van tawh. Pai hiau mawk kai ve. Ute naute kha speed i cih tua hi. Maw, tung het kei ni cihna mun hong tunpih zo Kha Siangtho hi ve. Ngah het kei ni ei i cih. Zi hoih no no khong pe thei Kha Siangtho man ahi e maw. Kei bang ka zi lawmte na zi hoih na peuh me cia hoih lo pen ka lak hi lai vo ka ci hi ve. Pe thei lele maw. Tangvalte khong limlang khong nei tute lungkia lo ding e. Ka sungte, ka zi laituite hin maw. Ka sungte khat in limlang en en in ah, hoih kisa lo luai ciangah ka limlang lei khial veng uh ci liang. Limlang na etteh na limlang hoih lo na sa kha phial zong maw. Lungkia ken, kha speed tawh pai peuh lecin na ngah dih a kilawm lo siusiau te khawng in hong nuihsan ding hi zen ahi. Amen. Tua inn hoih nono mansion te khawng nang mikangte bek om theihna sa e. Taktak a nang zong nei thei e. Tua khawng pan, sia thu nget sak hong ci leucin ka aw bang ngaih lala depdep ko pawm. A kiom thei luai lele maw. Kha speed tawh pai peuh leng kitung lel hi ei. Kitung lel hi, khantawn tong ke ding pa kha speed tawh pai teh a inn phual dong pek a zong bei lo a kipuak. Hi zen ahi ve. Cih dan hi ute naute. Kum 30 sung piak loh phamawh hi zenzen lo hi, na bilte aw maw. Kha speed in hong taipih leh tung ziau lel ding. Ka la ka pay, a pay off ka hi zen a. Florida Pu Khat Thang nunga va pai ka hi ve. A gu dawng tua sushi vante koihna square feet 7,200 gol hi na. Kongkhak li pha. A sungah bel ci khe bai a, a vot khan vive hin. Ka pay off khin ci mawk ahi, a inn maw. Tu mahmah in zuak leng million 4 in hong kipia ding hi ci mawk ahi. Million 4 in kikun ci. A mi en leucin pi muhuai khol lo hi ve, thei lo te ka la te sa dep di ve. Mah maw. Ko Zangkong khawng kithuahthuah in. Pil, a pil lo vangvang hi tuan lo e. Maw. A siam lo mahmah ka kauh hi tuan lo. A man kha speed khat na tuang kha cia tung hi lel hi. Tu to zia pay off, tu mah man zuak leng tan 4 ang a hing ci mawk ahi. Cih dan hi e. Na up loh pipi khawng a ngahsak thei ding kha speed hi lel hi. Tuni takin ah i gente khatvei gen kik leng Pasian in khang a sim teh gupna ngah maw ngah lo cih tawh en lel hi. Tua Satan cu i pa ding thupi a, Satan a i pa khit teh, Satan a pa lote dan a kum 30 sung bang deih tak mah khol kai liang a kitom kul hi lo a, kha speed tawh pai leng kitung bai mahmah lel hi. Van gik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiang pai un a cihcih pen a mawk awt awt hi lo hi ve. Ka speed manlang hi maw. Hong puakpih ve ning aw a ci hi ve. Na inn sungah bang buaina nei na hiam, bang van gik nei na hiam? Tunin kha speed tawh pai lecin, kha ha kol tawh pua lecin, Zang mahmah lel, manlang mahmah lel hi. Tun theih ding a um mawh lo na teng tunpih lel ding. Ngah theih ding a um mawh lo teng ngahsak lel ding. Suah theih lo ding a um mawh teng suaksak lel ding hi. Tua kha Spirit tuang tek ding hi hang. Siapa Sam Nin tun ama khumsak ne, lungdam ei, Topa'n thupha pia hen aw.